the Beavers, the Beavers support that the other side tender, you know, should supersede the one that we got and we tender. That's the summary of it. Thank you. My correct, correct people, and welcome back again to BOD TV. But if na the very first time una come, don't forget to subscribe, make you hit that notification bell for more upload, make you like, share, and comment on our video. Well, straight to the very news wey bring us come today. All of una don hear say una very own Davido uncle, dem don sack am. Dem don tell am say, "Oh yeah, get out from there. We don't want PDP. We don't want any of you there again." Dem don tell am say, "Oh yeah, you rig election. Yes, you rig am. Comot for there." Dem don tell am say make e comot o. The thing came as a shock, actually, because dem look am say, man, this, you know, this level of say this one win, nobody contest am, nobody, you know, talk say make dem verify am or make dem go check am. That era don pass. And I get the faith say if this one fit happen, e fit still happen for presidential level, bad as e bad o, because na the same cycle of people. The thing came as a shock, actually, guys. I won't lie you, because a minute ago we were celebrating, like, Davido and Chioma were celebrating him when they swear him in. The next thing, case go court. Dem come find out say no be him be the rightful person wey suppose sit down for that seat. As how now? How come? Very simple. Dem say one part, one particular area, one particular place where vote come from, the population too high. The population no even dey that state. Dem no even dey that, you know, that community. Na that one, na dem take talk say e take pass the opponent candidate. As how? So na there dem come dey dig matter, dem come dey dig am, dey dig am, dem come find out say, man, the guy rigged the thing. You know say Davido get fans, Chioma get fans, dem get in-laws, online in-laws, dem get people, you know, dem pack dem come. People wey be say dem no even dey exist. We come dey, we dey see say, man, dem dey vote. Even the one wey be say dem don die, dem dey vote. In Nigeria, all things are possible, but dem no pass God though. As this one hole don open, e yansh don open. The presidential election wey dey come, my prayer na be say anybody wey don talk say wan enter that seat by fire by force with any means at all wey im get diabolically or otherwise, e go sleep, e no go wake up. There's nothing God cannot do. My people, this one na BOD TV board. Make you no forget o, make you subscribe o, make you like, share o. This one na the first victory for this year. Second victory go come out. The presidential candidate wey God wan make e enter that place by himself. If dem rig am, God go give them open disgrace like this one. My people, I go see una for my next video. I go see una again. Una bye bye. The Beavers, the Beavers support that the other side tender, you know, should supersede the one that we got and we tender. That's the summary of it. Thank you, sir. Anything else? Sir. Hello, sir. Sir. Hello, sir. Yorùbá, sir. Yorùbá, sir. Yorùbá, sir. Yes. Ǹjẹ́ Channels Live. Ẹ jẹ́ ká ṣe Channels Live. Yorùbá náà. Ẹ jẹ́ ká ṣe. Yorùbá, sir. Watch, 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 watch. My brother, I need you.